Mida teab üks keskmine eestlane tee kasvatamisest ja selle tootmisest? Ilmselt suurt mitte mõhkugi. Aga üks sõpruskond meie kaasmaalasi on teinud oma elus täiesti hämmastava kannapöörde. Nad otsustasid sukelduda Tallinna ärimaailmast sõna otseses mõttes Kaukaasia mägedesse, selleks, et puhuda elu sisse maha jäetud teeistandustele. Kohtun sedapuhku mitme eestlasega, kes otsustasid ennetada igavaks kiskuvat keskiga, põrutades otsejoones Gruusiasse ning hakkasid hoopis teefarmeriteks. Ega me ei olnud vist teetaime ka enne näinud. Mis sellel seltskonnal küll arus oli, kui nad otsustasid oma senise elu Eestis sinna paika jätta? Gruusia on Eestist vaid pisut suurem endine Nõukogude Liidu vennasvabariik, mis paikneb Euroopa ja Aasia piiril. See on eestlastele tuntud arbuuside, Musta mere randade ja muidugi muinasjutuliste Kaukaasia mägikülade poolest. Reis sõbralikku Gruusiasse on ka veidi nagu ajarännak. Žiguliid, Volgad ja Moskvitšid kimavad ringi nagu nostalgilised pildikesed lapsepõlvest. Ma olen nüüd jõudnud Lääne-Gruusiasse Kutaisi linna ja kuuldavasti just siia kanti on mõni aeg tagasi kolinud kamp eestlasi, kes on alustanud siin üllatus teeäri. Nii palju, kui mina asjast aru saanud olen, siis ei ole nendel inimestel mitte vähimatki kogemus selles vallas. Nad isegi ei armasta teed juua. Вы слышали, где тут эстонцы? Что? Эстонцы видели тут? Эстонцы из Таллина. Я слышал, что тут эстонцы, которые у них завод для чая. А для чая? Да. Я не знаю. Вообще эстонцев не видели тут? Да, нет. Давай, пока. Добрый день. Добрый день. Меня зовут Рольф. Как вас зовут? Очень приятно. Меня Геннадий. Геннадий, вы знаете, где тут эстонцы? Эстонцы? Ну, Эстония, Латвия, Литва. Это же как... Это все я знаю, но а тут, в Грузии, эстонцы. Есть, вот заселение есть эстонцы. Ага. Да, стороны, короче, от Тбилиси, как едешь, есть там место, короче, одно место, где эстонцы. Микро это называют район. Геннадий, большое спасибо. Пока. Счастливо. Пока. О, добрый день. Что у вас? Хачапури, да? Сколько стоит? Хачапури нет, только хлеб и печенье. А, хлеб и печенье. Вы знаете, где тут найти эстонцев? Эстонцы где тут живут? Эстонцы, по-моему, там живут. Эстонцы, да, как вот. Там эстонцы, да? Да, там. Ага. Открыли, я ходил тут. А сколько их тут? А чем они занимаются, вы знаете? Это не знаю, но здесь он живет. Хорошо, спасибо вам, удачи. No tere, leidsingi teid lõpuks ülesse. Hannes, ma saan aru, et sina olid tegelikult see ideegeneraator, kes otsustas ühel hetkel, et ma ei taha enam olla ühe suure bussifirma juht Eestis, vaid tahan hakata rohenäpuks. Mis sul siis arus oli õigupoolest? Ma mingi hetk jõudsin nagu tõdemuse, et päris pensionini ma ei taha kuskil kontoris võib-olla 4 seina vahel olla ja koosolekuid pidada ja poliitilisi probleeme lahendada. Aga see, et see juhtus nagu just 2 aastat tagasi, et me siia sattusime, see on selline suur juhuste kokkulangevus. No aga ma kujutan, et tee kasvatamise kogemust vist aga ei ole olnud. Me ei olnud vist teetaime ka enne näinud, kui me siia esimest korda Gruusiasse tulime. Tegelikult sellised tavalised teejoojad, et nagu õhtuti midagi öid on ju. Ostsime vahel Liptonit näiteks. Miina, kuidas nad sinu juurde jõudsid? Minule Kristiina kirjutas 1. jaanuaril, see oli siis aasta pärast seda 2017, 2018, 1. jaanuaril. Sellise pika kirja, et kuule, mul on mõte, lähme Gruusiasse teed kasvatama. Mõtlesin, jalutasin, mõtlesin, et aga mis siis saab halvasti minna või mis on kõige hullem asi, mis saab juhtuda? Ei ole väga midagi hullu. Ma ei näinud tolle ajal ja ma ei näe siiamaani, kuidas see saaks kuidagi väga halvasti minna.
Ja siin on siis meil noor perekond pisikese Genrikuga, kes on 1,5-aastane, lammutab seal naabrite aeda, eks ole. Tšau! Kui palju Kristiina ja Miina ja Hannes pidid sind ja Maarjat veenma ikkagi, et läheks nüüd Kaukaasiasse? Üldse ei pidanud. Pigem vist tuli see meie poolt rohkem. Me tahaks ka tulla, jah? Äkki me võiks ka ikka liituda. Et tegelikult oligi, et peale siis esimest hooaega, kui esimesed teed olid juba pakki saanud ja et kui neid maitstud sai, siis otsus oli kiire tulema. Minu jaoks on see ikka täiesti hämmastav lugu, aga ega mina ka päris täpselt ei kujuta ette, mismoodi üks teepuu või võõsas kasvab ja kust kohas see pakk mu lauale tuleb, et näitate mulle? Näitame. Läheme siis vaatame. Meie retk teepagulaste imelisse maailma algab Miina juhatusel mööda auklikku Kaukaasia mägimaastikku. Ei möödu just palju aega ja kilomeetreid, kui põrkume kokku sõna otseses mõttes Gruusia teeistanduse kõige suurema vaenlasega. Nii, ja siis olemegi jõudnud meie istandusse. Need ongi siis need teie suured valdused, jah? Jah, ja need ongi päris teepõõsad, kust päriselt tee lõpuks tuleb. Ma vist pean ausalt tunnistama, et ma ei olegi oma elus päriselt ühte teepuud või põõsas siis antud juhul näinud. Võib ühte lehte nuusutada, proovida? Jaa, absoluutselt. No 1,5 aastat tagasi mina ka ei olnud näinud ühtegi. Kuidas siin on, võetakse need suuremad või? Siit on hiljuti korjatud, aga põhimõtteliselt need esimesed 2 lehte ja siis keskmine pung. Aha. See on see, millest saab tee lõpuks valmis. See on see kõige maitsvam osa nii-öelda. Lõhna järgi ei saa midagi aru? Proovi maitsta. Natuke mõru või kive või? Ta natuke on jah, et ta nõuab töötlust. Pärast lõpuks tast saab selline hea magus tee. Ausalt selle lehe järgi küll ei saa aru, et tegemist on teega. Et ta ilmselt peab veel seal kuivama ja nii edasi, eks ole. See on siis nüüd see, mida te kaua otsisite, eks ole, mööda Gruusia riiki ja mille järgi te ära tundsite, et see on õige koht? Kuna me ei teadnud tehniliselt, mida me otsime, see ei olnud selline agronoomiliselt läbi kaalutud asi, vaid see pigem oli see, et me seisime siin, mõtlesime, kuidas tunne on. Tunne tundus hea ja siia ta siis saigi. Kui palju tööd see siis päriselt tähendab? Ma näen, et tegelikult see istandus, need põõsad on enam-vähem okei, siin natukene on sõnajal kui umbrohtu, aga kui keeruline see neid puhastada on? Kui keegi oleks meile aasta tagasi öelnud, kui palju aega võtab 17 hektari põllu rohimine, ma ei tea, kas me oleksime siin olnud siis, et selles mõttes teadmatus oli õnnistus võib-olla sellel hetkel, sest see võtab tegelikult väga palju aega. Ja me jõuame enam-vähem selleks ajaks, kui ühest otsast on rohimisega lõpetatud, siis teisest otsast jälle kasvab umbrohi uue otsaga peale, et see on selline surnud ring natukene. Igavene töö. Kohalikud inimesed, kes meid aitavad selles, siis aeg-ajalt nendel tuleb mingi mõte, aga paneme natuke mingit mürki, siis ei kasva midagi ja kõik läheb palju lihtsamaks. Olete proovinud panna? Ei ole, siis me üritamegi seletada nendele inimestele, et meil on siin plaan natuke teine, et me mõtlesime, me teeme ilma mürgita. Siis on okei, tundub plaan. Ja siis tuleb tunni pärast tagasi, ütleb, kuule, aga paneme natukene ja kellelegi ei ütle. Mina olen suur rohelise tee jooja, et kuidas see vahe siis on, et millise taime pealt saab rohelist teed ja millise taime pealt musta teed? Ei ole vahet, kõikide pealt saab ühtviisi hästi rohelist ja musta ja valget ja oolongi. Kuni leht jõuab tehasesse, ei ole põhimõtteliselt vahet. See sama taim, üks põõsas, nii must tee kui roheline tee tuleb ühe sama põõsa pealt põhimõtteliselt, jah? See tuleb küll üllatusena, ma väga täpselt seda tootmisprotsessi ei teadnud, aga nii et siis see on siis see järeltöötlus tekitab selle vahe, jah? Aga siin oli siis, mis siin oli? Vanasti siis nõukogude ajal oli siis suur teeistandus siin? Vanasti nõukogude ajal oli põhimõtteliselt terve Gruusia üks suur teeistandus. Kogu Gruusia tee läks Nõukogude Liitu ja Nõukogude Liidus muud teed põhimõtteliselt ei olnudki. Aga kuna nad sel ajal
keskendusid väga tugevalt kvantiteedile. Moskva vajadused olid 4 korda nii suured, kui pindala mõttes võiks Gruusias toota. Siis nad siin kindlasti ei teinud seda 2 lehe korjamist, mis ma sulle enne näitasin. See pigem oli selline pool põõsast, mis iganes sinna sisse siis satub. Et need olid meeletud kogused, mida nad tol ajal tootsid. Ja see oli üks põhjus, miks nad pärast Nõukogude Liidu kokkukukkumist, see võttis umbes 5 aastat, kui kõik tehased jäeti maha, istandused jäeti maha, kõik jäi põhimõtteliselt lihtsalt Põhimõtteliselt päeva pealt lõppes siis Nõukogude Liidu varisemisega Gruusia teetööstus. Jah. See tondiloss Kutaisi linnast poole tunni sõidutee kaugusel oli veel mõned aastakümned tagasi kogu Nõukogude Liidu teetööstuse süda. See oli kuldne aeg, mil Gruusia oli 1/5 maailma suurimast teetootjast. Ajahamba halastamatu puremise tõttu on aga omaaegsest suursugusest vabrikust saanud varemete hunnik. Räägi natukene sellest kohast, kuhu sa meid tõid. Ma saan aru, et see on Nõukogude Liidu teetööstuse mõttes täiesti märgiline koht. On, et see oli Gruusia kõige suurem teetehas. Ehk siis kui täna toodetakse mingi 2000-3000 tonni kogu Gruusia peale kokku, siis sama palju toodeti siin. Päris selline nukker või isegi natuke apokalüptiline vaatepilt, eks ole? Tegelikult, kes siin ümberringi elavad, siia sellepärast nagu osa neist elama tulnud. Ma arvan, et see on neile emotsionaalselt tegelikult raske. Siin elu käis, kõik oli ilus, tore, nagu nad on rääkinud, et hommikul tulid majast välja, tunned teelõhna ja nüüd ei ole midagi. Et selles mõttes ka, et kui me nüüd tulime, siis see oli mingis mõttes selline nagu, mitte et nagu meid üle tasustada, aga selles mõttes oli mingi selline nagu lootuse sõõm jälle, et midagi toimub. Kuule, aga huvitav, tohib sinna sisse ka minna või natukene? Ma arvan, et tohib piiluda küll. Me oleme sattunud tõelisesse kummituslossi, mis meenutab mõne õudusfilmi võtteplatsi. Õnneks pole vist siiski praegu karta, et nurga tagant võiks mõni halbade kavatsustega seeriamõrtsukas välja karata. Aga pimedal ajal ei julgeks mina küll siin üksinda ringi patseerida. Ja siin on siuke mingi laborilaadne või ma ei tea, mis nad siin testisid ilmselt erinevad teesid. Siin on isegi tollest ajast teepakid veel alla. See on see vana tehase tee siis, jah? Tundub nii. Jah, rääks. Ongi grusiinski tšai, 96 kopikat maksis omal ajal. Siuke puru tee. No see on pudi siuke. Kuidas see kvaliteet tundub? No ja võiks parem olla. Võiks parem olla. 30 aastat vana tee. Jah, seda oli kuskil äkki Tallinna poelettidel ka. Kindlasti, jah. Siin on selline lahe plakat, isegi inglise keeles. Siin on näha, kuidas tollel ajal siis masinad korjasid. Niimoodi käis siis, jah. Ta võttis siis nagu selle põõsa pealt põhimõtteliselt kõik, mis sattus, oksad ja värgid, eks ole, varred. Ja siis purustas ära ja kõik läks siis pakki, eks ole. No võt, kõik, mis Gruusia teeimpeeriumist on alles jäänud, ongi varemed ja nahkhiired. KGB. KGB? Olen Gruusias külas Eesti sõpruskonnal, kes üritab varjusurmas teeistandustele uut hingamist sisse puhuda. 30 aastat vana tee. Aastakümneid söötis olnud põldude ülesturgutamine nõuab tohutul hulgal sihikindlust ja vaimujõudu. Kui keegi oleks meile öelnud, kui palju aega võtab 17 hektari põllu rohimine, ma ei tea, kas me oleksime siin olnud siis. Kell on vaevalt 6 varahommikul, kui Kristiina end juba istandusse tööle sätib. Kuna kohalikud farmitöölised oma emakeele kõrval naljalt ühtegi teist keelt ei mõista, aitab eestlasi 19-aastane Luka. Noorele eale vaatamata on tal selja taga juba mitu töökogemust rahvusvahelistes firmades. Luka, when the crazy Estonians came to you and said that they wanted to start the tea plantation again, what did you think of that?
Yeah, I was really glad because I was no history of the Georgian tea, Ofurcheti tea. Like from my grandfather, I was here was big old plantations, and Georgian tea was like we can say more or less best. It was really strange where in Georgia someone coming from Europe and making tea business. It's really strange for me. Like when European guys are coming, they are making some office works, searching some easy way to make some money. They are coming and making this plantation, 70 hectare of plantation. It's so crazy. But now when almost 2 years have passed, what do you think of this now? Now I am thinking it's not so crazy stuff. Like this is great business and great for everyone. For Estonians who is working here, for Georgians, I have almost 40 workers here who is making some money, and they have some work already. And it's so cool, like for everyone, it's 100% good. What is the average salary here when they work here? I think minimum, I say 20 lari. 20 lari, it's not bad money. It's not huge money, but when you are without job and stuff and you are working, it's 20 lari is good. Mm-hmm. It's approximately 7-8 euros or something like that. Yeah. But in Georgia, everything is more cheaper. You need to understand that also. Kell 7 saabub kohalikest küladest Istandusse 15 töölist, kelle ülesandeks on korjata kokku värsked teelehed. Paljudele kohalikele on eestlaste poolt ellu äratatud Istandused tõeliseks kingituseks. Pärast Nõukogude Liidu kokkuvarisemist olid paljud neist sisuliselt töötud ning leiva teenimiseks pidid käima naaberriigis Türgis. Eestlaste juures teelehtede noppimine aitab neil aga suved kodukohas veeta. Mulle tundub, Kristiina, et kohalikud on ikka vist väga õnnelikud selle üle, et te olete siin puhunud sisse elu sellistele mahajäetud Istandustele. No tundub nii, et tööd ei ole ju olnud viimased 30 aastat, siis midagi toimub, on kindlasti põnev ja tore. Kuule, kuidas nende kohalike töökäte leidmine välja nägi? Oli see väga keeruline? No suhteliselt jah, kuna me ise keelt ei räägi, siis meil oli ikkagi kohalik selline asjamees, kellega me siis käisime ukselt uksele põhimõtteliselt, et tere, kas tööle tahad tulla. Aga selles mõttes noori ei ole enam külades väga, et ikkagi selles osas on raske. Kuulge, milline see inimeste reaktsioon oli, kui te koputasite ustele, et tulevad mingisugused eestlased kuskilt Baltikumist ja tahavad nüüd siis mahajäetud tondilossidel elu sisse puhuda? No ma räägin, algus oli kindlasti, et eestlased tegelikult suhtutakse hästi, aga ma arvan, et see esimene reaktsioon oli see, et mingid lollid rikkad eurooplased, et NATO ja Euroopa Liit, et seal raha on ja et nad nägid, ma arvan, ka sellist võimalust, et saab raha teenida. Aga ma arvan, teisest küljest oli selline üllatus just, või mis meil on nüüd öeldud, et kui me esimest kord öeldi, et eestlased tahavad teed kasvatada, siis nagu täitsa nagu soojad peast. Aga kui me reaalselt siia kohale tulime, siis nad said aru, et okei, et päriselt tahavad. Aga ei, selles mõttes, et ma arvan, et nende vastuvõtt on olnud positiivne, et ikkagi midagi toimub jälle siin külas ja tegelikult töökohti muid ei ole. Et see on see, et nad saavad hommikul jälle kuhugi minna ja midagi teha, on nagu tore. Kaukaasia keskpäevane päike võib olla tapvalt kuum. Augustikuus on siin täiesti igapäevane, et kraadiklaas näitab üle 40 pügala. Ent külamemmede usinad näpud jätkavad sellest hoolimata oma harjumuspärast rada. See kõik näeb välja nagu peen rätsepatöö. Iga heleroheline värske teeleht tuleb hoolikalt üles noppida. Mitte nii nagu nõukogude ajal, kus suured masinad käisid teepõõsastest valimatult üle ning oluline oli kvantiteet, mitte kvaliteet. Nüüd, kui kohalikud külaprouad on usinasti põllu peal tööl, siis on mul hea võimalus küsida bussijuht Kurammi käest. Mismoodi ta võrdleb neid vanu aegu tänase päevaga, sest see mees oli siin samas tööl ka mitukümmend aastat tagasi. Kuram, доброе утро. Доброе утро. Говори, пожалуйста, немножко про историю. На это чай? Да, это чай. Тут здесь раньше было караб, тоже старый караб был здесь. И 30 лет вообще ничего тут не было сделать? Нет, ничего. А что люди сделали тут? Ничего, там, когда вы приехали, там все чай это
Ну, сейчас не видно вообще. Надо сделать. Никого нету сделать. А была ли это большая катастрофа для вашего поселка? Да, где-то 95-го года после здесь не работал никто вообще. Все ушли, которые умерли вообще люди старые. Старых люди вообще работали здесь. Это старый. Это был начальник. На колхозе были тогда, назывался это. Это фотография где-то тут сделана? Да, здесь это фотография. Ага. И это примерно какой год? Это примерно 90-го года, так ровно не помню. Вот когда эстонцы теперь где-то пару лет назад сюда пришли и сказали, что вот мы откроем опять большой чайный завод. Что вы думали об этом? Хорошо было, что думали. Счастливы были? Конечно. Теперь опять же работа у вас? Конечно, счастливо было. Сколько лет было, никто ничего не сделал. Видите, там много вообще ничего нету сделано. А сейчас, конечно, счастливо были. Lõunapausi aeg tähendab Kristiina jaoks aga seda, et iga hommikune saagikorv on vaja korralikult üle kaaluda ja täpselt kirja panna. No Kristiina, kuidas siis tänase saagiga rahul oled? Päris palju tuli. Et mingi kokku arvutud nagu 20 kilo ringi. 20 kilo, jah? Pool päeva. Pool päeva, eks ole, ja pool päeva on veel ees. Ja. Mis see keskmiselt siis päevasaak on? Tulebki sinna 50 kanti? Jah, umbes jah. 50 kilo. Nüüd jah. Eelmine aasta oli hea päev, kui tuli 10 kilo. Et see on, et nüüd ikkagi areneb veidi. Kas nii, et töökäsi oli vähem või lihtsalt nad tegid aeglasemalt? Töökäsi oli vähem, tegid aeglasemalt ja põõsad olid väiksemad. Sellest põõsad oli mingi siiamaani ja siis kõik ei saanud korjata. Kui oluline see nüüd on, et nüüd hästi kiiresti see värske kraam vabrikusse viia? Väga oluline, kui teha just rohelist ja oolongit, siis leht ei tohi oksudeeruma hakata. Ehk ta peaks ruttu saama tehasesse ja siis läheb fikseerimisse, et see roheline värv alles jääb. Mis see siis kaua millal see oksudeerimisprotsess algab? No ta põhimõtteliselt juba siin algab. Okay. Selles, et aga ütleme, minutid on okei, aga me ei, ütleme nii, et ma jätaks selle pooleks tunniks päikse kätte, sest siis ta on juba, paned käed sinna sisse, siis ta on juba palav selline niiske ja juba käib seal. Et sisuliselt ütleme, kui selline korv jääb 24 tunniks kuhugi seisma, siis on riknenud kaupa? Jah. Samal ajal kui Kristiina tuhiseb värskete teelehtedega vabriku poole, et hea kraam mingil juhul riknema ei läheks, on Gruusia prouadel käsil mõnus varalõunane hingetõmbepaus. Prouadel on siin lõunapaus. Tere päevast, head isu. Saame tuttavaks. Minu nimi on Roald. Mzia. Väga meeldiv tutvuda Mzia. Mis siis menüüs on? Mida te sööte? Ajab sandali, kitri pomidori, kababi, kaveli. No sellest ma saan aru, et tomat ja kurk ja kebab. Aga mis see on? Ajab sandali. Mis see siis on? Aha, selline kaste, jah? Kuulge, proua, aga mis tööd teie tegite enne, kui te nüüd siia teie istandustesse tulite? Manam töö fabrikashi mušobdi, adre čaisu. Aba manam töö avadu kopeb sumuliti, ojakši. KGB. KGB? KGB. Proua Mzia, ma mõtlen, et kui te nüüd võrdlete seda vana aega, seda Nõukogude Liidu aja teie istandust selle tänase ajaga, et mis see kõige suurem erinevus on? Პირველად რომ მოვედი აქ ოფურჩხეთში, მაშინ სხვანაირი მუშაობა იყო, მერე სხვანაირი მუშაობა იყო. ახლა რო კრეფენ იმითი, რა ქვია, ასე რო კრებთ ახლა, ხო? ასე ვკრებდით მაშინ, ვეძახდით თაიგულს. თაიგული იკრიფებოდა მაშინ. ხო და ფაბრიკაში სხვანაირი დანადგარები ქონდა. ახლა რო გაქვთ იმნაირი არა. სხვანაირი დანადგარები იყო. მაჯიკზე იცრებოდა, გადმოდიოდა იმის ანაჩაი, როგორცაც თქვენ ამზადებთ ახლა. იმნაირი. ანაზღაურება დიდი ქონდა ფული, ბევრს გვაძლევდნენ ფულს გენათვალე. ახლა ცოტას გვაძლევენ. კომუნისტები კარგი იყვნენ, კარგი. Kommunistid? ხო. ფული ბევრი ქონდა. Andsid palju raha? Ahla ära. Ja, aga niimoodi iga päev. Ja.
Aga no tegelikult oli ikkagi palju halba ka või nagu... Eks ta oli nii ja naa, ütleme niimoodi, et oli kindlasti paremaid päevi ja oli halvemaid päevi, eks ole. Samal ajal käib aga vilgas töö väikeses vabrikus, kuhu Kristiina värsked teelehed viis ning mis asub istandusest kõigest paari kilomeetri kaugusel. 5,5. So you finished like those plots? So it means that we got 40 kilos today. Yes. No nii, nüüd tuli värske kaup siis kohale, mis siis järgmisena? Paned resti peale kuivama ja? No nüüd ta läheb siia resti peale sellise nii-öelda pisut, kuidas siis öeldakse, et puhkama või närtsima, et ta läheks, et kui sa praegu seda lehte vaatad, siis ta on hästi selline nagu jäik või ta on nagu värske, selline krisp. No ikka kõva. Et siin ta peaks siis nagu 2 tundi umbes seisma, vahest tund aega, vahest 3 tundi, sõltuvalt sellest, mis on temperatuur. Ja siis ta muutub selliseks pehmemaks ja edasises protsessis ta siis nii-öelda on lihtsam teda töödelda. Kuna värskeid lehti on 10 kilode kaupa ja töö vajab kiiret tegemist, on kõik vabad abikäed teretulnud. Nii käivad ka Hannese lapsed, Helin ja Marten, koolivaheajal isal Gruusias abiks. Nüüd ta läheb siia ja see on siis rohelist teed teeme sellest. Ta on siin siis suhteliselt madalal kuumusel, 125 kraadi umbes ja on siin pigem selline 15-20 minutit. Ja siis sellest nii-öelda värskest lehest saab siis nii-öelda algmaterjal rohelisele teele. Et see kuumutamine siis nii-öelda rakkudes need protsessid peatab ja siis pärast sellise hilisemas töötluses siis see tee nagu säilitab oma rohelise nii-öelda nagu värvuse ja omadused. Üks loogika on see, et mida kõrgemal temperatuuril, siis kui sa teed üle 200 kraadi selle esimese protsessi, et siis nendes rohelistes tees on hästi vähe mõrudust. Et isegi kui ta jääb näiteks pikemaks või kuumema veega, siis seal seda mõrudust on oluliselt nagu vähem, et see kõrge temperatuur nii-öelda võtab selle sealt nagu välja. Ja see tuleb ka pigem selline pehme, värvilt on ta selline tumedam natukene roheliste nii-öelda skaalal, aga maitselt selline pigem nagu pehme. Praegu see leht, kui ta katsud, et sa võid panna käe sisse katsuda, et ta ei ole tegelikult nagu eriti veel soe, et see ongi, et siin on see kogus, käib ringi, temperatuur on suhteliselt madal, sellepärast see võtabki nii palju aega. Hannes Saarpuu on töötanud 20 aastat erinevatel ametitel Eesti transpordifirmades. Tema tööandjateks on olnud nii bussifirma Lux Express kui ka rahvuslikud lennukompaniid Estonian Air ja Nordica. Aga näe, ühel hetkel hakkas kirg transpordi vastu jahtuma ning Hannes võttis kätte ja kolis koos elukaaslase Kristiinaga hoopis Gruusiasse. Hannes, aga miks just tee? Et see hakkas tegelikult pihta ühel meie reisil, kus me Kristiinaga olime. Ja kuidagi me sattusime seda Aafrika mandrit nagu uudistama. Selle otsingu käigus tuli, et seal hästi palju kasvatatakse teed. See oli kuidagi, et okei, et mis see tee nagu on või mis see tee kasvatamine on või mis see tööstus on. Ja kuidagi hakkasime seda tuurima. Kõlas põnevalt. Kõlas põnevalt, jah. Ja lihtsalt nagu selles mõttes, et teeistandus, et tundub äge. Me ei olnud kunagi üheski teeistanduses käinud ka tol hetkel. Ja sealt kuidagi mingi hetk me jõudsime sinnani, et mulle meenus, et kunagi lapsepõlves meil kodus isa oli kogu aeg Gruusia teed, et olid silma, et olid pakikesed, siis mõtlesime, et okei, et mis Gruusias on nagu sellest teest saanud. Ja kui me siis nagu lugesime, selguski, et sellest ei olnud alles jäänud praktiliselt midagi. Siis jõudsimegi ühe programmini, mida siis riik nii-öelda oli käivitanud, et kuidagi neid mahajäänud teeistandusi uuesti üritada nagu elule äratada. Ja siis me mingi hetk lihtsalt kirjutasin sinna, võtsin nagu ühendust selle agentuuriga, kes seda programmi haldas ja sealt hakkas asi argnema. Kuule, aga kas mingit hirmu ei olnud sees, et mida mina ka sellest tee kasvatamisest tean ja hüppan nagu pea ees tundmatusse vette või? Ma arvan, siin on nagu üks selline, et võib-olla see tee on nagu selline nagu side story ühest küljest. Et kui me siit tulime, siis mõned sõbrad ja ka kuskil mingi ajakirjanik, et näed, see tabas keskea kriis. Aga ma arvan, et see, mis selle nagu vanusega on nagu seotud, et mingi hetk sa hakkad nagu paremini aru saama, et aeg on nagu piiratud ressurss. Ja tegelikult on nagu elus oluline nii-öelda minimeerida neid tegevusi, mida sa nagu ei naudi ja proovida suurendada nende tegevuste või nende nii-öelda päevade
osakaalu, millest sa ise nagu rõõmu tunned. Ja kui sa paar aastat tagasi siia tulid, siis mis oli võib-olla selline kõige üllatavam sinu jaoks, et näe, seda ma küll tee tootmise, tee kasutamise juures absoluutselt ei teadnud? Midagi ei teadnud. Ei, tegelikult ka mitte midagi ei teadnud. Üks selline emotsioon võib-olla eelmisest aastast oli see, et ma hakkasin tegema rohelist teed. Ja siis mul oli ettekujutus, et selle rohelise tee tegemine, et see on nendest lihtne osa, et protsess oli suhteliselt lihtne, paar steppi. Ja siis kui ma hakkasin seda tegema, siis ma sain aru, et pagan, et ma valisin, et must tee on see, et see tuleb, et on oluliselt stabiilsem, aga rohelisega mingid väiksed nüansid. Ja siis me otsisime näiteks seda värvi, et me tegime tee valmis, ta ei näinud välja roheline. Ta oli nagu must tee. Ja siis ma hakkasin kirjutama ühele teisele, et uurigama, et miks me tee nagu roheline ei ole. Ja ega sellele keegi ei oskanudki nagu, või selles mõttes, et ka see oli nagu hea kogemus, et ei ole nagu mingit õiget või valet asja tee tegemises. Ja ka tee joomises tegelikult ei ole, et sa pead alati tegema nii või naa, et oluline on leida see, et mis sulle endale meeldib. Ja kui sa seda otsid, siis sa leiad selle. Kui tootmisruumis on tee kuivatatud, jahutatud, rullitud ja mida kõike veel, siis siin istub Mario. Tšau, Mario. Tere. Kes tegeleb parajasti, ma näen, kleepimisega, jah? Jah. See on selle tehase kõige lihtsam töö või vastupidi? Selles suhtes kõige võib-olla rutiinsem ja selline töö, kus väga palju mõtlema ei pea. Igavam natukene, eks ole. Palju sa siis päevas kleepima pead? Mitu pakki ju umbes keskmiselt? Päevas ei oska öelda, aga see hooaeg tuleb kokku umbes 10 000 pakki. 10 000? Sina pead kõik lepekad panema või? Ma loodan, et me natukene jagame ka seda tööd oma vahel. Kuule, aga kas sa teed midagi veel või ainult kleebid? Põhi nagu niisugune vastutusala on pandud mulle pakkimine ja logistika. Aga muidu igapäevaselt ma olen nii istanduses, tehases, et vastavalt sellele, mis parasjagu on tarvis teha. Nii et põhimõtteliselt mitmekülgne mees, 10 ametniga, mida parajasti vaja on? Jah, põhimõtteliselt. Sõpruskond eestlasi otsustas Tallinnast kolida Gruusia mägedesse teed kasvatama. Ega me ei olnud vist teetaime ka enne näinud. Milline potentsiaal siis on ise hakanud Eesti teefarmerite vabrikul siin kaugel Kaukaasias? Kutaisi on praegu inimeste arvult suuruselt 3. linn Gruusias. Minu jaoks on see nagu nostalgialaks, sest sellist linnaelu, arhitektuuri ja turgu mäletan ma küll viimati 1980-ndatest. Nii et kohati on tunne, nagu aeg oleks siin seisma jäänud. Добрый день, приятного аппетита. Сколько арбуз стоит? 70 центов, да? Сколько килограммов вот этот арбуз? Ну, более-менее. 8 килограммов, да? Ага. Это тогда будет где-то 5-6 лари, да? 5-6 laarit maksab üks suur 8-kilone arbuus. See on ikkagi, ütleme, see on mingi 1 euro. Need hinnad on head. Как жизнь в Грузии сейчас? Вы довольны? Ничего. Ничего, да? Зарплата хорошая? Конечно, хорошая. Все хорошо, да? Улыбаетесь, солнце светит. Здравствуйте. Здравствуйте. Как зовут вас? Николай, Нико. Нико, меня зовут Роальд. Ну что продаете тут? Все мы продаем. Виноград, персики, лимоны. Это такой традициональный десерт да, у вас, да? Да, Там орехи, да? Да, из грецкого ореха, фундука делается разное. Берите, ага. возьмите. Спасибо. Нико, как жизнь в Грузии сейчас? Кому хорошо, кому трудно. У нас такой пенсии нету, как у вас, само собой. Поэтому трудновато. Про чего вы мечтаете, чтобы делал жизнь еще лучше? Что мечтаю, что все друг друга уважали, доброе только делали. Плохое что-то не делали никогда. Дорогая Невестки, мы очень любим вас.
вы певица Советского Союза, а мы дети Советского Союза. Мы помним эти песни, ваши замечательные песни, очень хорошо. Они засели в наших душах, и мы всегда их поем. Мы любим вас, обожаем, помним, ценим. Вы очень красивая, красивая, красивая женщина. Всего хорошего, целуем, обнимаем. Мы никогда не забываем вас. Kristiina ja Miina on aga parajasti koos lastega suundunud põllule ise teed korjama. Nii et pole see ühtegi nii, et ainult kohalikud külaeided kogu raske töö ära teevad. Eestlaste põhimõte on omal nahal kõik läbi teha ning mõista, kui palju jõuab laus päikese käes ühe päevaga päriselt lehti noppida. Iseenda kogemusest lähtuvalt ootavad nad ka kohalikelt grusiinidelt võimetele vastavaid töötulemusi. Noh, jõudu tööle! Tarvis! No sa oled, Miina, olnud nüüd, ütleme, 1,5 aastat natuke vähem siin, eks ole, Gruusias, et kui sa mõtled sellele praegusele hetkele, siis kas see kõik on see, mille järgi sa siia tulid? Oled sa jõudnud sinna, kuhu sa oled tahtnud jõuda? Ma arvan, et minuga ongi see, et ega mul ei ole sellist 5 aastaku plaani või et kus ma täpselt tahan olla. Ma tahan olla täpselt seal, et mul on hea olla. See, mida ma teen, teeb mind rõõmsaks. Ja siin ma praegu selles mõttes olen. Kui see muutub ja mul mingil hetkel ei ole enam hea olla, eks ma siis hakkan otsima midagi muud, mis mu rõõmsaks teeb. Aga praegu mul on siin väga hästi ja selles mõttes ma olen rahul. Aga tegelikkus, ma saan aru, on see, et ega te ju keegi väga ei teeni selle pealt praegu, mida te teete. Et see raha pigem läheb ju kogu aeg sinna passiva poolele, ehk siis välja. Et mida see nagu päriselus sulle tähendab? Kui keegi oleks mu käest 2 aastat tagasi ütelnud mulle, et ma nüüd 2 aastat sellist stabiilset palgatööd üldse ei tee, eks ma oleks natuke skeptiliselt suhtunud sellesse küll. Aga tegelikult praegu talvehooajal näiteks ma olen tagasi pöördunud oma teenindaja töö juurde, mis mulle ka tegelikult väga meeldib ja aitab talvel mõnusasti Eestis ära elada, pluss koguda selleks, et siin suve veeta, sest et tegelikult on ju Gruusias elada 3 korda vähemalt odavam kui Eestis. Nii et su aasta rutiin on selline, et talveperioodil mõned kuud oled sa Eestis ja teed restoranis tööd? Jah, oktoobri lõpus nüüd ma lähen Eestisse tagasi, siis tõmban teenindaja rõiva selga ja siis jälle aprillis tulen siia tagasi ja olen jälle farmer. Et selline, ma arvan, selline vahelduv vool nii-öelda sobib mulle ka väga hästi, et siis ei tööta kumbki ära. Vabrikus on aga jõudnud kätte aeg eestlaste töövilju nautida, ehk siis väike teepaus. Hannesele ja Miinale on tee joomine, aga vist pigem osa argipäeva rutiinist kui nauding omaette. Hannes, kas ma saan aru, et sa võtad praegu stopperi kaega? Kui kaua tee tõmbab, jah? Kui kaua peab olema siis? No 3,5 minutit olen meie tavaliselt teinud. Mis teed sa praegu degusteerima hakkad? Need on kõik oolongid. Oolongi tee, jah? No nii, 4 oolongit on valmis, kas nad peavad veel jahtuma või võib juba? Tee ise peab jahtuma, aga... Samal ajal saab nuusutada. Aha, nuusutatakse seda. Mitte seda ei nuusutata siit välja. No minul on vahest selline tundetu nina, ma ei tea, et mina võtan vahest ikkagi niimoodi, et võtan siit ja kui sellest jääb väheks, siis võtan siit ka nii-öelda pisut nagu juurde. See on väga selge siuke liil ja lõhn. Tunned sireli põõsast ja... No kui sa praegu niimoodi ütled, eks ole, siis ma mõtlen sireli põõsale. Võib-olla ma ise poleks selle peale tulnud. Kuule, kas vahepeal tundub, et nende tee maitsete kirjeldusega on kuidagi nagu liiale ka mindud või, et siin sirelid ja küpsised ja ma ei tea, saunavihad ja mida iganes? Eks mingil hetkel on olnud küll, kui me oleme vaadanud maailmas võib-olla ringi, et siis on, ma ei tea, teepaki peale kirjutatud, et mingi 10 aastat ligunenud kastanipuu õis kevadisel suvehommikul. Et siis on küll natuke siuke tunne, et maitsed seda teed ja siis ei saa ise ka aru, kus see kastanipuu õigupoolest on või kus ta jäi. Siis on endal korra siuke rumal tunne. Aga me oleme ise otsustanud, et kui meile tundub, et on saunaviha maitse, siis järelikult on. Kuulge, aga mul tekib küsimus, et kas te teed üldse jõuate nagu päriselt nautida ka, kui te peate liitrite viisi iga päev seda degusteerima? Talvel äkki? Kodus ikka aeg-ajalt oleme naernud, et meie majas ei toimu tee joomist, me maitseme. Proua Mzia, kellega ma juba paar päeva varem lõunasöögilauas olin tutvunud, paneb meie viimasele õhtule Gruusias võimsa punkti. Ta on kõik eestlased kutsunud endale külla traditsioonilisele õhtusöögile. Ma olen nüüd mitu päeva siin teiega koos olnud ja ma pean ausalt ütlema, et tegelikult see töö
tundub pealtnäha ikka palju raskem ja see elu siin Gruusias, kui ma oleks osanud ette kujutada. Et kui sageli kas või sul, näiteks Kristiina, on siin viimase paari aasta jooksul tekkinud see tunne, kui pole piisavalt töötajaid leidnud või kui töötajad on päeva pealt lahkunud, eks ole, see tunne, et kuramus, et võib-olla ei ole nagu õige tee valitud. Üks kord on, kus mul olid tõesti pisarad silmas ja mõtlesin, et mida me teeme. See oli too päev, kui elekter läks ära mingi 3 korda teha, siis tol hetkel, kui elekter tuli tagasi, läks istandus põlema. Siis me läksime istandus kustutamise tagasi, läks jälle elekter ja siis sellest mehed ei rääkinud üldse meiega. Ma üritasin nagu videosse seda võtta, et mis emotsioonid siis on. Siis keegi rääkinud muga, siis ma läksin ise kaameraga, siis ma tõesti olin nutuäärer. Aga ei ülejäänud ajan ikkagi, ma ei tea, me kuidagi suudame üksteist hoida nagu rõõmsad, et on okei. Et kui sa oma tulevikku vaatad siin võib-olla aasta-paari pärast, siis millisena sa seda ette kujutad? Ma ei julge siin enam midagi ette kujutada. Ma tean, et igast asju võib kujutada. Tegelikult läheb ikka nii, nagu läheb. Aga ma arvan, et ma olen ikka siin paari aasta pärast ka ja ma arvan, et siis kõik need üllatused ei üllata enam nii palju ja nendega on veel lihtsam hakkama saada. Anna ja Maarja, kui pika perspektiiviga te omal plaane nagu teete, et perekondlikud, mis te paari aasta pärast teete, kas on selles osas aimu? Me oleme sellised, et võtame päeva korraga inimesed, et kohati võib see olla võib-olla mitte kõige parem nagu viis elamiseks, aga teisalt nagu ei ole mõtet ette muretseda ja mõelda asju, et vaatame, kuidas läheb. No Hannes, kui nüüd sa oled paar aastat siin olnud, millist ikkagi potentsiaali sa sellel ettevõtmisel ise praegusel hetkel näed? Ma arvan, et potentsiaal on kindlasti olemas. Selles osas ma olen täna küll 3-4 korda veendunum, kui ma tegelikult olin 2 aastat tagasi, kui me siia tulime, et ei teadnud teest midagi, ei teadnud, milline see istanduski välja näeb. Kui me istanduse puhtaks tegime, ei teadnud, kas tee uuesti kasvama hakkab. Kõik oli ju nagu selles mõttes, lugesime, et jah, et Gruusias peaks saama teha head nii-öelda orgaanilist teed ja kõik eeldused, aga enne kui ta kasvama hakkab, sa ju tegelikult ikkagi ei tea. Et täna, mida me näeme, on see, et tee kasvab. Me näeme, et me tegelikult oskame juba täna teha päris okei teed ja mitte ainult meie enda arvates, vaid tegelikult päris paljude arvates. Et eks neid karisid ja raskeid momente tuleb kindlasti veel. Aga ma usun, et kui me suudame nii ühest küljest nii ongi päev korraga nagu edasi liikuda ja neid raskusi ületada, et ma selles potentsiaalis tegelikult ei kahta täna enam üldse. No nii, kuulge sõbrad, aga mul oli tõesti väga äge nädal siin koos teiega Gruusia mägede vahel ja see, mis te teete, on minu meelest tõeliselt võimas, romantiline ja võimas. Kuidas Gruusias öeldakse siis? Kaumartšos. Terviseks, kaumartšos. Kunagistele lopsakatele teepõldudele taas elu sisse puhudes on need tublid eestlased andnud lootust ja tööd väga paljudele kohalikele inimestele. Kas nende panusest piisab, et Gruusia teetööstuse hiilgeajad taastada? Eks seda näitab muidugi aeg. Aga nagu me teame, õnn soosib tugevaid ja sihikindlaid. Hoiame pöidlaid tegusatele ja heas mõttes hulludele Eesti teefarmeritele Gruusia mägede vahel.